Ŋmɛnɛ nɔ krɛdɛɛ ni wɔmiitao ni wɔkɛŋmɛ nyɛhiɛ ji, wɔ Odaite Wellington ni akpa lɛ, etee maŋ, ekɛ maŋbii na shramɔ akɛ still eye maŋtsɛ lolo. Shi nɛkɛ emaŋtsɛyeli nɛɛ, he ni atoɔ maŋtsɛ yɛ ejɛjɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi ni naa ekpe shi yɛ biɛ, maŋbii, titri Osu-Maŋ, Osu Alata bii ni yɔɔ biɛ nɛɛ fɛɛ, kɛ wɔha nyɛ fɛɛ manye kɛ wɔ adafitswalɔi. Kɛji sɛɛ kɛjɛ naagbee gbi ni wɔkɛ nyɛ kpe nɛɛ, wɔmiiba ni wɔbaha nyɛ nibii ni etee nɔ kɛtsɔ wɔsaji bibii ni wɔhiɛ yɛ wɔ akutso lɛ mli. Efee akɛ bɛ, ŋmɛnɛ nɔ krɛdɛɛ ni wɔmiitao ni wɔkɛŋmɛ nyɛhiɛ ji, wɔ Odaite Wellington ni akpa lɛ, etee maŋ, ekɛ maŋbii na shramɔ akɛ still eye maŋtsɛ lolo. Shi nɛkɛ emaŋtsɛyeli nɛɛ, he ni atoɔ maŋtsɛ yɛ ejɛjɛ. Ni ebawo wɔ kɛtee court, ni ekɛ sane ko yashi wɔ, ejaakɛ court eha lɛ akɛ ekatsɔ sɛi shia kɛho dɔŋŋ. Ekpɛlɛ ni ekɛtee. Ni agbɛnɛ court ema nɔ mɛni efee lɛ faŋŋ akɛ ekɛ esɛɛnyiɛlɔi fɛɛ amɛkatsɔ jɛi kɛho. Shi kome ekoŋŋ lɛ, wɔmiikɛɛ maŋbii akɛ kɛ mɔ ko kɛ lɛ yɛ shramɔ ko ni ekɛ nyɛ miiba sɛi shia, Odaite lɛ jeee jɛjɛ. Ekɛ Nii Amɛ Bɔne weku lɛ bɛ nɔ ko kɔmɔ yɛ Nii Amɛ Bɔne we lɛ. Nakai nɔŋŋ wɔmiitswa wɔmaŋ bulɔi lɛ hu ni kɛfee amɛbatao lɛ yɛ sɛi shia akɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ sɛɛ kɛyaa, efee faŋŋ eha amɛ akɛ Odaite lɛ jeee jɛi ejɛ, ni jeee jɛi hu eyɔɔ. Ni mla esɛɛ naa akɛ ekatsɔ jɛi kɛho. No mɔ ko kɛ lɛ akabana shramɔ ko yɛ jɛi. Shi kome ekoŋŋ lɛ, amɛnyiɛ ni amɛmiikɛɛ akɛ sane lɛ ni abua shi amɛ, ejeee anɔkwale shi moŋ, kojomɔ lɛ kɛɛ wɔya ni wɔyakɔ wolo ko kɛba. Ebɛ mli. Ni amɛtee lɛ, yɛ Nyɔŋmɔ agbo nɛɛ hiɛ, eji hiɛgbele nɔ kɛha amɛ. Ejaakɛ amɛkɛ amɛ lawyerfoi fɛɛ, saji ni abibii amɛ, ehiii amɛnaajiemɔ. Ni anɔkwa, kɛ oyɛ jɛi, efee akɛ tamɔ ni ajie ashwɛ naŋmɔ. No ni abu amɛ shika gbele ni amɛba pay kɛha mɛi adeka ni amɛbafite yɛ court. Ni sɛɛ Hɔmɔwɔ ni ho lɛ, amɛyato mɛi kɛba jɛi ni abafite nibii ni aplapla mɛi. Wɔbaada wɔmaŋ bulɔi ahe, ejaakɛ titri mɔ ni kwɛɔ Ga kpokpai nɛɛ anɔ, ebɔ mɔdɛŋ waa, ekɛ enane ema shi eha ni nɛkɛ mɛi ni bafee nifɔjianii nɛɛ, ayamɔmɔ amɛ. Ni etsɛŋ tsɔ akɛ amɛ fɛɛ baadamɔ mla naa, koni mla kɛ amɛ aye. Amɛnyiɛ ni amɛmale mɛi akɛ nɔ ko nɔ ko nɔ ko eyako nɔ. Shi wɔmiitao ni wɔkɛɛ nyɛ akɛ nɔ ni etee nɔ nɛɛ, mɛi ni hɔ sɛɛ ni amɛtswɛtswɛ nɛkɛ nibii nɛɛ ni abafee nɛɛ fɛɛ, nine eshɛ amɛ fɛɛ amɛnɔ. eshwɛ enyɔ etɛ too ko ni abaamɔmɔ amɛ kɛkɛ agbɛnɛ atee, akɛ amɛ tee kojomɔhe lɛ ni ayakojo amɛ. Naagbee nɔ ni wɔkɛbaate shi yɛ biɛ nɛɛ, wɔmiikɛɛ nyɛ akɛ wɔtoiŋjɔlɛ wɔkɛtsuɔ nii. Mla nɔ wɔdamɔ kɛfeɔ nɔ fɛɛ nɔ. No wɔgbele wɔdɛŋ. Mɔ fɛɛ mɔ ni esumɔɔ ni ekɛ wɔ ashara, eba ni wɔtswa Osu Alata kɛ Osu lɛ fɛɛ ama shi ekoŋŋ tamɔ tsutsu bɔ ni ale akɛ jeee basabasa feemɔ ji Osu Alata. Ebɛ wɔla mli. Shi mɛi ni ebafutu wɔ ni amɛkɛ basabasa feemɔ lɛ ba, mla kɛ amɛ baaye, wɔbaatswa wɔmaŋ lɛ ama shi ekoŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ.